Joto chini Tipraha ni Tiprasa luku rao, aini mma-mpha saohbaoha, mchoi-mchu saohbaoha, takhu mkhu, hano phaiyong aini saohbaoha, joto no ang aini khaphang ni khakchangmo tei choba ni chibai yaphaih ou. Tini yo chini nrao no kauthai ha sanai nangmo khe bo dei, chini brom gnang takhu houhgra Paritosh Debbarma kau samo no tui ye, aro wo tre gbangma point rao le ang khursa si ya. Himba thaiha je bung klauma khe kau sa ou, samo ni se gbangma topic no tui ye no bung waiha bai phai ou, live rao wo phai ye saphai ou. Khe aro wo ada topic le like ri yag naima nangmo no, akhe ada topic le dislike pho no maiphi ou. Abo dei khe ye bini kau khebu keha topic ya, gbangma topic no dalao ye tuibi ye bung khe saphai ou. Abo khe bini ekta system, je bini kau samung ni keha system. Abo no ang mchi ye, bini aro ni bsing ni keha topic no tini yo ang reply sisa ri ni mchu ou. Abo khe tma hingmo khe, ang, ang, ang. Jephuh wo pho ang khe ou, jephuh wo pho ang tangmo, jephuh wo pho ang hingmo. Abo kau no tui ye tini yo bung keha kau sakhouh ha, abo topic no. Khe abo ang, ang, ang hingmo topic no sakhouh ye ni skang wo ang kabo ni mchu chini takhu Paritosh Debbarma, chini brom gnang takhu houhgra. Nung no ang specially kabo ni mchu. Nini mkoih yo muhphoing ktorma kcha ye tongmo, abo no skang nung khrih khui ye se tre keha ni muhphoing no nung khrih ye khuimai khe ham nai. Nini mkoih yo se muhphoing tong ou, brekhe tre keha ni mkoih yo muhphoing tongmo no nung saphi. Abo no kaham khe nung uaingsouh ye sa khe bari khe ham nai. Are hing ye ang nung no kabo ja ou. Ang nini slái chrai no, ang ekdom chrai, experience hoito nung gbang no ong khna, himba are pho bo kau no tui ye ang sisa reply ri mchumo ni baoh ye, nung no ang bo reply ma ri mi se. Akhe aro wo ang tre keha saphi ni mchu ou, nai di, keha brouh nung yaksoi su nai di taoh wo. Yaksoi su ya re khe yaksoi kongha si hoih di bini dela. Being no, nini pal no phongtho, nini takhu no ba nini bukhu no nung yaksoi su ha. Yaksoi su ha hing khe nini uklau wo, nang joto practical wo taoh wo khe nai di. Yaksoi are khe su ha hing khe nini deingla bai kongtham, already kongtham nini thing yaksoi su ou. Abo no nung uaingsouh khe ham nai. Are hing ye ang nung no kaba ou. Je kuno being no yaksoi su ni skang wo, nini bkhaoh bai yaksoi kongsi su hing tong, abo no skang nung study khe la khe bari khe ham nai. Abo no se special nung no ang kaba ou, chini brom gnang takhu houhgra Paritosh Debbarma no. Tre kau samo rao gbangma no ang pho likes ri ou, tei ang pho bkha wo accept khe ou. Himba are pho je kau nung sakhouh ha, abo kau no ang accept khe mai ya. Abo no se sisa ang sa ni mchu ou. Akhe nai di aro wo, ang, ang, ang hingmo taoh khe, tai pho samo. Sbo gbang hing ku. Abo no ang nai nai mi, nini live phai khe, YouTube rao wo phai khe, ba Facebook rao wo phai khe ang nai ou. Ang nai nai mi aro wo nuh ha, tma no hingmo khe, nung khe kau klauma khe samo baoh ye being je ma tang, nini kau no khe rom ye laruh mai ya. Kintu ang khe emon khe no dhyan khe khna ou, kaham no khebu kaham khe no aini bkha wo lari ye accept khe ou. Kintu je kau nung samo, je nung ma hinai explanation khemo chaya ong khebu, abo no aini bkha wo ang bo le chaya khou hing ye laruh ou. Abo are khe laruh dei laruh dei no tini yo khe ang kauthai ha sakhouh ni mchumo ni baoh ye ang bo kau ma sa se. Nai di aro wo ang, ang, ang hingmo. Nung sa ou, sacrifice khe ha le, apa thoitui thoitui tongmo rao no bera ye, dopha thangsa ongnai ni panda wo samung tang ha. Aini apa thoitui thoitui tongmo rao no bera ye, ang pho samung tang ha. Mai si phnang kha aro wo ang. Tre saphi ou, chini para rao wo, kma kma rao wo, chung Joint Movement Committee rao wo, skang phuh rao ni kau rao. Movement Committee bai khe khelai ye, satung pho hing ya, nouhba pho hing ya khe, lockdown ni somoi rao wo chung bodei khe khelai thing rao wo. Aro wo ang saoh baithang tong se samung tang ha. Mai si phnang kha aro wo ang. Akhe aro wo campaign khe thing yo, kauma salai thing yo, ar khe thanng thing yo, ar khe samung tang thing yo, aro wo ar khe bubagra no nangkhruh thing yo, aro wo ang saoh baithang pho tong se samung tang ou. Mai si phnang kha aro wo ang. Are ongmo ni baoh ye, being no yaksoi kongha su ni skang wo, nini thing yo kongtham su hing tongmo no nung pho choung di. Are hing ye ang nono special message nini baoh ye ri ou. Akhe uchih ha, tai phuh samo samo kau no, nini mkoih yo muhphoing tongmo no nung skang khui di, abo ong khe being ni muhphoing no nung khui mai nai. Nini kau no being asuh rom ye lamai ya ongmo ni karon le tma si ou de? Nini keha system tong ou je, klauma khe nung sa nai, abo khe gbangma topic no nung dalao ye sa nai, dalao ye sasabi ye tui khe, nini gbangma kau khe kaham, ang pho se kaham ma hingmo tong ou, bo kau le chá ou. O skang phuh rao ni je Rabindranath Thakur ni kau rao, Rabindranath Thakur no sbo biswo kobi khe hoih rao, gbangma samo rao, hamya ni ya le khe accept khe ou ang pho, ma accept khe ya ni kau de. Kaham no le ang pho accept khe ou, nini kau hing pho. Bo hangko samo rao no, phona samo rao no. Akhe je brouh ang no chá ya ha phung thou, are pho bung samo kau abo bini point le kaham de na hamya, abo le ang khna ye la ou. Kaham ong khe ang accept khe ou, ang snung ye la ou. Kintu are pho je kau nung baihkhouhmo nini thing yo ang kaham khe rompai ye la ha, bar bar nini kau no nai ha, ang srai khe khna ha, nung keha knoi kau topic tui ye sa khe, abo dislike rao bang thanng nai kma kma rao hing ye, nini bkha wo uaingsouh ye no nung pa no dalao dalao ye, kaham kau no nini aini bo joto ni bo chuhmo kau rao no nung skang sa ha, aro ni bsing ni allegation thepha ha. Aro ni bsing sing yo no nung sa allegation thepha khuinang thanng ha. Ong khe ba abo tre kau samo rao no kaham no no like ri ha, khe ba, like bangma mai ha le. Abo dei nini bkha uaingsouh tong de. Abo ya. Nini muhphoing no skang khui di, tarpore wo being ni muhphoing no nung khui di. Nung being no yaksoi su khe, nini thing yo kongtham yaksoi su hing tongmo no nung uaingsouh di. Are hing ye ang special nung no advice le hing ja ya, ang nung no special request khe ja ou, bodei ma rao no sisa nung khuimai khe chá nai. Tei uaingsouh ye buskang wo live wo phai khe ham nai, choungsuh ye phai khe ham nai. Akhe uchih ha ang saphi ni mchu ou je, nung, nini je reaction do, skang wo le je TPF ni president Patal Koina Jamatia press meet khe hing skang rao wo, ba election ni movement rao wo, gbangma arphuh rao wo, election ni skang rao wo khe gbangma zaga wo TPF rao no bailai yag ha. TPF ni supporters rao no ada le nung no no support khe nai hing sapai pho, uchih a potaka rao ri phi ye surrender ri mi rao hing khe la ha. Khe abo dei khe ye lamo rao ong pho, arphuh mungha bo sa yag ya. Jepho election lai thanng ra sto, commitment jehetu ri ha, kau jehetu ri ha, abo kau rimo no chung suhplung khe nai ha hing ye, TPF ni order phai ha, abo kuno rokom keha bo kau ta sa thou. Khe abo dei khe ongmo ni deing yo no joto TPF ni supporters tei TPF ni leaders pho ong thou, tola level ni, sahka level ni je leaders pho, abo dei khe ye kautma sa ya. President ni khukphang ni je baihkhouhmo ni yakgu wo khe je nini reaction, abo no se ang sisa sa ni mchu ou. Election pai ye thanng phuh wo TPF rao no krungha zaga pho samung nang yag ya. Pa grassroot level wo nai nai ha, nuh nai ha, chung report mai tong ou, chung le grassroot level para wo tongjamo ba. Aro rao wo gbangma zaga wo nuh ou. Khe ang le ang bektigoto le ang le bodei ma rao le interest pho kroi, nang ya. Bini bai baila de la yag la yag ya, abo le ang le mpho mchu ya. Aini samung ang tangnai hing ye ang kose haba tangnai. Abo asuh se aini le choungmo. Hing khe arpho gbangma brouh bodei khe ye sa hinglai ou ang no pho. Ar khe se ong tong ou, ar khe se suh tong ou. Abo dei khe no yaphang wo pho ar no, yaphang wo akhe no mchu wo pho are. Khe abo no tui ye tini yo nung TPF ni president je Patal Koina press meet khemo, mai nai 24 tarik yo je press meet khe ha, abo nuhmo ni mai yo le nini le tma ni high pressure, nini le tma ni tension, samung se nang ya le TPF rao ba, mungha se chuh ya le TPF rao ba. Mayung dei korai dei leaders ktorma nang rao tongpai yo, tre gbangma tongpai yo aro wo. Samung se nang ya le TPF ni president Patal Koina Jamatia ba, mungha se chuh ya le. As per views sharing, je Tipra Motha ni gbangma views sharing khe thing yo ba opinion share khemo ni bsing deing yo no analysis khe nai khe Patal Koina mungha pho nang ya. Hing khe Patal Koina halao kaohlai ha hing ye je samo bai le tma ni high pressure, tma ni high tension, abo no se ang sisa sa ni mchu phi ou. Hing khe aro wo je Motha wo samung se nang ya hing khe, abo samung nang yag ya ongnai rao, je skang samung tangmo tangmo, skang hingmo lama lama, je skang ni track wo, Aro track wo bahcha ye no chá hingphi nai hingmo le nini le tma apotti? Skang phuh wo asuh se samung khe tong phuh wo nini le bsa jora contribution? Tre tre ni bo le nung khe khna gbangma, je khemaimo jora nung sa wo ang aro pho akhe khe ha, ang aro pho akhe khe ha. Saya hingmai ya abo kosom ya, tini pho social media touh nai di. Gbangma zaga wo ang hingmo nini pho word use khemo gbangma tong. Himba tini yo nung press meet nuhmo ni yakgu wo le nini kma tension? Abo no nini choungmo tma? Abo no pho sisa nung clarification ri khe ham nai. Akhe uchih ha, ang sisa saphi ni mchumo khe nai di. Taoh wo nrao ni samung nrao tang ye no tong di. Chini samung chung tang ye thanng nai. Kintu dopha hamsanai ni panda wo se samung tang thou. Ang pho, being pho. Abo no se ang sa ni mchu ou. Akhe abo tangthai zaga wo je tuinang ye, je nung tangnaima zaga wo, tangthai zaga wo tuinang ye, dumsa ye, pal ri ye, tuinang suh ye ri ha, je TPF rao. Aro wo gbangma brouh sa ou TPF rao songkha kom kroi phung. 22 ta zaga wo nomination ri ye 17 ta roihsamo bo se 17 ta zaga hing ou. Kintu aro wo all Tripura wo no TPF tini yo pho tong ou. 17 ta zaga chouh wo de TPF hing ye uaingsouh. Pa zaga no TPF tong ou. Pa wo no nangkhruh ha. Specially Killa wo kaham khe nangkhruh ha, Killa Bagma. Chini taoh wo CM ongnai sir Purno Chandra Jamatia ni area rao wo. Tre tre rao pho no gbangma nangkhruh ha. Je zaga wo TPF rao contest khe ya. Abo dei kheno responsibility no, daityo no palon khe suh ha, power wo tuinang ri nai ni panda wo power wo suh ri ri ha. Taoh wo khe power wo mai ha ba samung no tangnaima, abo se samung tang di. Somoi nosto ta khe di, bodei khe saphih sala rao wo, bahlai touhlai rao wo somoi nosto khe ya ye, samung kaham tangnai ni panda wo, abo se uaingsouh ye samung tang khe ham nai. Are hing ye ang kaba ou. Kaham uaingsouh di, kaham samung tang di. Skang wo pho TPF ni pocha ba samung no keha pho tuikhruhnai kroi. Akhe taoh wo pho no TPF ni pocha akhe samung no tuikhruhmai nai kroi khou. Are mi TPF, TPF single no abo pocha no tui ye ruju ye hinggra nai. Je TPF ni choba ba TPF ni pocha no tuikhruh ni mchu nai, tuikhruh phai di, akhe nangkhruh phai di. Jodio se nang yag ya, chuh ya, ong khe ba nangkhruh ya pho tong di. Are hing pho TPF ni je yachaohmo, TPF ni je samung tangnai hing ye kose ye lamo, smai khemo, abo le souhplung khe ye pocha no le tuisuh ye thanngnaima, abo ni bo ye chung hinggra nai. Aro wo nung pho ta kebeng di, tei chung pho nrao no kebeng ya. Abo dei khe se ang nono sani mchu ou, high pressure ongnaima kuno meaning kroi ou, aini mote wo le nini samung nung tang di, nrao ni samung nrao tang di, chini samung chung tang nai. Abo dei khe se chung tang ye chini movement no chung khe nai nang nai. Tiprasa dopha thanngnai nang khe keha chouh movement bai chung thanngmaimo ong ya. Gbangma movement chung khe nai nang nai se. Ingres rao je British sason no Bharat borso tong phuh wo, je India pho British ni sason no tong phuh wo keha chouh movement bai India sadin ong ya, Bharat sadin ong ya. Abo dei kheno tini yo chung pho permanent solution tuibi nai ni panda wo nini aini joto ni no movement nang nai. Aro wo keha chouh movement bai ya. Keha chouh movement no se joto pal ri thanng nai abo bai ya. Abo ni slái pho movement kaham, abo ni slái pho tre phaing gnang movement, abo ni slái pho tre legally, abo dei ni ma jodi samung tong hing khe abo movement pho khe nai nang nai se. Are hing ye se tini yo chung movement khe nai hing ye chini track wo hing ye phaithing zaga wo nini kuno tension ongma kroi. Jodio se nung tension ong ye tong hai sing khe, nung TPF ni samung no, ba TPF ni choba no, TPF ni movement no, jodio se nung saoh saoh pho uaingsouh ye analysis khe ye chuhmo mthai khe ma tong sing khe, nung pho no support khe thou. Himba kebeng ye ta bahcha thou, abo se naija ou. Uchih ate the short khe ang sa nai je boro wo bini kau samo je takhu nini kau samo no kwbwi kwplai hingmo, truth is victory hingmo kau no tui ye sisa sa nai. Election bahcha ye election pai ha. Abo bai truth is victory hing ye example la ye sa ming khe, abo no pho ang sa nai, it's a great mistake. election no har jit kplai tongnai. TPF chem thanng ha, Tipra Motha pai thanng, Tipra Motha kubui, tei TPF tatal. Abo sani nung nai mi. Hing khe abo no nai mi hing khe, lai ye thanngnai Lok Sabha wo nai di, chini brom gnang MP taoh ong ye tongnai, Reboti Tripura bung pai ha, tei Princess Pragya bung chem ha. Khe abo dei khe ye gbangma sal wo pho, chung nuh ye tong ou, 25 years wo, CPIM rule khe tong ou, brang gboi bo ye brang pai ha. Akhe abo dei khe no tre skang skang wo, 72 years je ong ye tongmo, je kplai ong ye tongnai, brao joto gboi ong bo ye no pai ye tong ha. Abo no nini kauthai ni deing yo, je ang bchimung ma maimo. Asuh kláima khe ye brouh no sa ye, thung ni choung nai ong ya, bo asuh bai. Khe to Tipra Motha chemphi thanng khe Tipra Motha wo kubui kroi, tei je painai bini thing kubui tong. Arphuh le nung abo kau saphi nai de. Tipra Motha kau no kau chem thanng hing khe, brao pai thanng khe brao thing kubui tong ou, aini thing yo, kubui kroi, abo bai ang chem ha. Abo le kau le nung saphi nai de. Abo dei ma kau rao bai kuno, ta tuibi di social media wo. Nung sasa nini brom no PM Modi klái nai, are hing ye ang nono special request khe ja ou, khakchang ha.